Oh dia nantang. Oh nantang ceritanya dia, ya Allah, lucu-lucu tuh. Lucu-lucu ya. Ini anak burung meraknya, pada lucu-lucu lihat. Ini kakaknya, ini adeknya, pada mekar-mekar, masya Allah. Anak burung merak spesial ya. Ini udah jinak banget. Mereka udah nurut. Aduh. Kamu nantang kakaknya, nak. Aduh. Kamu kecil-kecil nantang kakaknya, masya Allah. Aduh.